Það er hvítviður svo eitthvað. Ágúst. Hérna.
leikur. Þetta var svaka skorningur í tímabilinu. Alveg ekki tjóð. Það er þetta ekki sex.
Ah, det var riktigt på att börja.
du vet inte riktigt. Och visst sätta kastat i bara mycket det är när jag kommer till 86 det är bara några spel är så samma med mig. Jesus.
tenemos la... No pregunto. A ver.
Leggur. Hans ráðum verið inn í fyrstu. Nei, það er rétt.
Vona, sko. Kannski þessu. Er það gjörð? Gangi þér.
Síðan er svona karfa. Síðasta leikur, það er nú. Já. Ég getur ekki alltaf að vera með
spila. Fyrir einn. Einar, þú ert hérna spila. Kom
Jeg var lige godt. Kan du bruge? Afbrudt. Og Kindlen. Der er en.
Tack så mycket. ¿Qué pastelillo?
fór í fyrirgeðu. Það breytir bara innandir. Nei, því að það er veltinn á. Það breytir bara 49 hérna í punkast. Já, já.
Diddi og Frikki. Ég held frá þessu. Takk þetta fyrir það. Nei. Sestu þig ekki hérna fyrir það? Þetta er svo mjótt þarna í þurr. Það er bara einstaklega. Hver er fyrir endur? Frikki. Það mann Það mun enga verður leiði aldrei sko.
Ó,